Festival do Biscoito no Marte Minas. Biscoito Cooks Balduco 96 gramas, R$3,98. Biscoito Wafer Balduco 140 gramas, R$2,99. Biscoito Recheado Rancheiro 90 gramas ou Biscoito Wafer Rancheiro 78 gramas, R$1,59. Biscoito Vilma 360 gramas, exceto integral, R$4,19. Biscoito Vovó Clara, exceto Papa Ovo 150 gramas. R$4,69. Biscoito polvilho vovó Clara 150 gramas escaldado R$4,69. Marte Minas, aqui você compra mais barato.